warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman, pada kali ini saya akan mengganti radiator mobil Daihatsu ceria menggunakan radiator mobil punya kancil, punya kancil Pake ya. Ini akan saya pasang di mobil Daihatsu ceria saya. Ikuti terus ya perjalanan konten yang akan saya buat. Terima kasih. Stop. Ada 4 ya, Be? Iya, potong-potong aja. Bautnya ada 4. Bagusnya nggak bocor. Udah lama. Apa sih itu? Udah jangan. Itu mana Kang? Udah nggak usah. Kamu pegang aja.
tangannya be. Banget. Dah. Udah be.